Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej tau pom lub xwm txheej kuv sau tuaj no no ces thov nej pab muab xa mus rau txhua txhua lub cheej, ceev faj tus kheej kom zoo vim tus txiv neej no nws yog ib tug tib neeg phem, nws yog ib tug tib neeg muag Hmoob. Yog hais tias nej tau saib thiab nej tau pom lawm no ces thov nej muab xa mus rau txhua txhua lub cheej, khawb khawb WeChat, Facebook, Zalo. Tus tib neeg no yog tib neeg Nyab Laj, nws nyob rau Tooj Peeb Xyeem nyob rau lub zos Phwj Kob. Nws lub npe hu Thoj Mi Nus no. Nws muaj ib tug me nyuam lub npe hu Thav no, lawv ib txwm muab nws hu Thav txiv no. Nws muaj poj niam me nyuam tag tiam sis nws ua hla laus tshaj plaws. Tam sim no nws tas muab kuv coj tuaj muag rau Suav teb, kuv nyob tau txom nyem heev. Hauv kuv tsev haj tseem muaj me nyuam, vim nws muab kuv lub neej ua piam tag. Tsis tas li los nws tseem nrog lawv sib koom tes muab kuv nyiag coj tuaj muag rau Suav teb. Tam sim no kuv ua neej txom nyem heev, kuv twb tuaj tau peb lub xyoo. Tam sim no tus tib neeg no nws tseem siv khawb khawb WeChat, yog hais tias nej sawv daws tau saib thiab tau pom lawm no ces thov nej muab xa mus rau txhua txhua lub cheej nawb. Tus tib neeg no yog ib tug tib neeg phem tshaj plaws. Kwv tij phooj ywg sawv daws thov ceev faj nej tus kheej kom zoo vim tus tib neeg no nws txawj ntxias dag poj niam, hais lus mos los yog txawj dag poj niam tshaj plaws. Yog tias nej tau pom lawm no ces thov nej muab xa mus rau txhua txhua lub cheej nawb. Ua tsaug.